大家好，呢度係 DSC Penguin，我係 Andy 老師。今日我哋睇2025年第6題 MC， 有啲乜嘢可以 directly absorbed into structure X？ 首先你要知 structure X 係咩，就係我哋嘅 lactose。有啲乜嘢可以直接進入我哋 lactose 呢？就會係油性嘅嘢，或者 lipid soluble 嘅嘢，脂溶性嘅嘢。OK，我哋睇翻4個選項先。你會知道係油性嘅嘢呢，得 B 同埋 A 嘅啫。你要諗嘅就係究竟 B 定係 C？Answer 係 B 定係 C 啦，好簡單嘅啫。一個好容易唔記得 process，glycerol 同埋 fatty acid 唔係直接吸收進入 structure X， 雖然佢哋會第一個步驟被 digest 咗，但係第二個步驟佢哋會做 recombination。組合翻一齊變翻做 triglyceride 先進入我哋嘅 lactose，所以呢題嘅 answer 係 C 嚟嘅。